Dai ni anhte ni hta ga malai langai nga ai, n masu yang hpa n tsun, n lagu yang hpa n gun nga ni anhte tsun chye ai. Rai timung, Karai Kasang gaw masu ai hpe sep kawp n ra ai. Manap jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai nhtoi nnan rai u ga, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Rai yang gaw, dai ni kalang bai hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a mying ningsang hpe chya wa shakawn ai. Rai yang gaw, anhte kalang bai rau sha jawm n-gun la na hta e, teng sha mara raw ya u ngu ai ga baw npu hta anhte rau sha bai mungga de jawm n-gun la ga. Rai yang gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, mi sha ga hpaw kaw tsun mat sai. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw n masu yang hpa n tsun, n lagu yang hpa n gun nga anhte tsun ai. Rai timung, Karai Kasang gaw masu ai hpe sep kawp n ra ai, lagu ai hpe mung sep kawp n ra ai. Rai yang gaw, dai ni hpa baw hpe tsun mayu ta? Dai ni anhte Hkristan ni shani shagu ngu na lam Karai Kasang hpe masu sha taw ni re. Karai Kasang gaw chye nga ninglan dai ni anhte hpe mara dat ya ai chyeju shakawn u. Anhte hku na ahkyak ai gaw, Karai Kasang hpe nang tsun ai hte maren nang galaw ra na re. Karai Kasang gaw tsun ai hte maren galaw ai Karai Kasang re. Dai zawn sha, shi a kasha rai nga ai anhte ni hpe mung tsun ai hte maren galaw shangun mayu ai, majoi majoi hpa mung n galaw shangun ai Karai Kasang gaw. Rai yang gaw, dai ni anhte ni gara hku Karai Kasang hpe masu sha taw ta nga jang e, dai ni anhte kyu hpyi ai kyu hpyi ga gaw galoi mung lawm ai. Rai yang gaw, Madu Yesu sharin ya ai kyu hpyi ga kaw na daw mi hpe bai tsun mayu ai. Dai gaw gara hpe tsun mayu ta nga jang e, Mahte laika daw kaba 6 kaji 12 hpe tsun mayu ai. Masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya mi. Mi sha tsun sai, teng sha mara raw ya u. Rai yang gaw, dai ni anhte gaw Madu Yesu sharin ya akyu hpyi ga hpe anhte galoi mung akyu hpyi ai, galoi mung anhte yin la ai. Masha ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya mi, anhte galoi mung yin la ai. Rai timung, manghkang gaw dai ni anhte tsun ai hte maren mara n lu raw ya gaw manghkang re. Dai ni anhte shada da langai hte langai gyit hkang da hkat ai lam ni law law nga ai. Dinghku hta gyit hkang da hkat ai lam ni law law nga ai. Uhpung uhpawng hta gyit hkang da hkat ai lam ni law law nga ai. Kahpu kanau shada gyit hkang da hkat ai lam ni law law nga ai. Ndai hku lam ni nga taw ai majaw, dai ni anhte hta e Karai Kasang bungli galaw n mai. Dai ni anhte dinghku hta Karai Kasang mauhpa chyeju shaman ya n mai, Karai Kasang bungli galaw n mai. Dai ni nawku hpung hta magam gun ni hte hpung masha ni shada da gyit hkang da hkat ai ni law law nga ai. Mara n lu raw ya ai. Rai timung, anhte kyu hpyi ai ga gaw, masha ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya ai zawn, nang teng sha mara lu raw ya sai. Nang teng sha mara n lu raw ya yang, ndai kyu hpyi ga pyi naw gaw anhte hte n gring dan nga ai. Hpa majaw anhte gaw Karai Kasang hpe masu sha taw ai. Tsun ai kyu hpyi taw ai kyu hpyi ga gaw, masha ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya ai zawn, anhte gaw hpyi taw nga, rai timung, tatut hta anhte ni mara n lu raw ya. Masha ni hkum tsun, tinang a kahpu kanau shada, tinang nta masha shada shut ai lam pyi naw gaw, kalang mara anhte mara n lu raw ya ai majaw, dai ni kahpu kanau ni shada da dimbru dimbra yawng agat atsat rai ma ai, dinghku hta yawng agat atsat rai ma ai. Ndai ni gaw hpa majaw ta nga yang, anhte shada da mara n lu raw ya ai a npawt re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai gaw, nang ram mara kaba ai, nang ram yubak law ai mungkan ga hta tam yu yang kaga n nga ai, nang law dik re, ngai law dik re. Dai majaw, ngai ram yubak mara law ai, ngai ram n hkru ai hpe Karai Kasang ba mara lu raw ya jang, na hpunau wa hpe, na nta masha ni hpe, na nawku hpung masha ni hpe, na manaw manang ni hpe, nang hpa majaw mara n lu raw ya ai. Dai ni ndai gaw anhte a matu ahkyak dik ai manghkang rai sai. Dai majaw ahkyak ai gaw dai ni anhte ni shada da kaja wa, Karai Kasang myit ra ai lam gaw shada mara raw hkat na matu, shada tsawra na matu re. Dai gaw dai ni ndai lam ni hpe anhte n-gup kaw sha tsun taw nna, tatut asak n lu hkrung ai ni ndai ga, n-gup kaw sha tsun taw nna, tatut hkrang n lu shapraw yang, dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe masu ai, Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai, Karai Kasang a mungga hpe n gawn n sawn di hte bung nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a mungga hpe mung n gawn n sawn n di ga, Karai Kasang hpe mung anhte n gawn n sawn n di ga, nang kaja wa nang tsun ai hte maren, nang hpyi ai hte maren, tatut na asak hkrung lam hta byin na matu gaw grai ahkyak ai. Nang kaja wa, nang hpyi ai hte maren, nang tsun ai hte maren, tatut asak hkrung lam hta Karai Kasang a mungga hta nang dai hku asak hkrung jang, na a dinghku, na a asak hkrung lam, ndai hta grau nna awng dang na ra ai, ndai hta grau nna chyeju hkam la lu na ra ai, dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni anhte langai hpra a asak hkrung lam, anhte hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hta tinang atsawm sha dinglik yu ga. Ngai mara n lu raw ya ai masha gade nga ai. Ndai ni anhte yawng mara raw ya ga. Nang mara n lu raw ya dingsang, na a kata hta Karai Kasang gara hku ma bungli n lu galaw ai. Dai zawn sha Karai Kasang mung nang hpe mara dat ya na n re ai. Nang manang wa hpe, na nta masha wa hpe mara gyit hkang da dingsang, Karai Kasang mung nang hpe gyit hkang da na sha re ai. Karai Kasang a mungga hta anhte hpe asan sha tsun da ngut chyalu re. Dai gaw Chyum laika hta yu shaloi, gara kaw mu lu ta, Mahte laika daw kaba 18 kaji 18 kaw yu shaloi anhte mu lu ai. Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai gaw, dinghta ga hta nanhte gyit da mada gaw, sumsing lamu hta mung gyit da ai hkrum na mara ai. Dinghta ga hta nanhte raw maraw gaw, sumsing lamu hta mung raw kau ai hkrum na mara ai. Karai Kasang a mungga hta anhte hpe asan sha tsun da sai. Dai majaw ahkyak ai gaw, dai ni anhte gaw tsun taw na hta na teng sha tatut galaw na matu ahkyak ai. Manang wa hpe mara raw ya u ngu ai ga gaw, mara raw ya ga ngu ai hpe n-gup kaw na tsun shapraw na grai loi ai. Rai timung, tatut asak hkrung lam hta nang mara lu raw ya ai, n lu raw ya ai ngu gaw, na na asak hkrung lam hta mahtai rai na re. Karai Kasang chyawm me gaw tatut galaw na hpe ra ai. Dai majaw tatut galaw na matu mung shi anhte hpe tsun da ai. Mungkan ga hta gyit da mada mahkra hte sumsing hta mung gyit da ai hkrum na, mungkan ga hta anhte mara raw ya ai mahkra hte gaw sumsing hta mung raw dat ai hkrum na. Dai gaw Karai Kasang hpa baw tsun ai, Yesu Hkristu shi nan nan, ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga. Yesu Hkristu nan teng teng tsun da ai ga re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hkrai mung, kaja wa dai ni anhte shani shagu hpyi taw nga ai Madu Yesu sharin ya akyu hpyi ga hpe majoi mi n hpyi shalai kau ga, anhte atsawm sha myit yu na she hpyi ga. Kaja wa dai gaw tsun da ai lam ni mahkra ngai lu hkan sai i, ngai lu shadik nga sai kun? Dai gaw tsun da ai lam ni mahkra nye a asak hkrung lam hta byin taw sai kun ngu hpe anhte ni atsawm dinglik yu ga. Ndai Madu Yesu sharin ya ai akyu hpyi ga ndai mahkra hpe anhte asak hkrung lam hta dai mahkra hpring tsup sai nga hte pyi, Karai Kasang a man hta nang gaw awng dang ai masha rai sai. Karai Kasang nang hpe n shagrau yang, kadai hpe shagrau na? Karai Kasang hpe nang tsawra ai lam sakse mung ndai rai nga ai. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai gaw, kaja wa Karai Kasang a man hta n-gup kaw na sha mara raw ai n re sha, teng sha, anhte a myit masin kraw lawang kata kaw na mara raw chye ai ni, mara raw ya lu ai ni, anhte tai na matu dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Mara lu raw ya na matu mung, tinang a atsam hte n mai ai. Dai majaw kadai kaw hpyi ra ai, Karai Kasang kaw anhte akyu hpyi ra ai. Karai Kasang e, ngai hpe mara raw ya lu na atsam jaw rit. Karai Kasang e, ngai hpe karum la rit. Anhte a atsam de gaw anhte mara raw ya na grai yak ai. Hpa majaw, mu taw nga ai, byin taw nga ai, gyit hkang da mayu, pawt mayu ai. Rai timung, Karai Kasang gaw mara raw ya u. Masha ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya ai zawn, ngu ai ga gaw nang hta dik nga u ga. Majoi hpyi shalai gaw n rai u ga. Masha ni na a ntsa hta shut ai mara hpe nang teng sha mara lu raw ya ai wa rai u ga. Karai Kasang a mungga hte shadum dat mayu ai. Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw mayu ai. Manang wa anhte hpe shut ai mara anhte lu raw ya na matu gaw, atsam gaw Karai Kasang kaw na anhte hpyi na matu re. Nambat langai, Karai Kasang e, ngai hpe atsam jaw rit. Karai Kasang nang hpe atsam jaw yang, masha wa nang hpe shut ai mara nang lu raw ya na ra ai. Kasa Pawlu na asak hkrung lam hpe anhte yu ga, masha ni shi hpe kam ra tsun ai, rai timung, shi galoi shanhte hpe mara n mu ai. Madu Yesu Hkristu shi nan nan mung, wudang ntsa hta du taw sai. O, npu kaw nga taw ni, shi hpe kam ra ngu tsun ai, jahpoi asawng, matsa mawa de, Karai Kasang a mying ningsang hpe jahpoi asawng de, rai timung pyi naw gaw, Yesu pyi kaning nga akyu hpyi ai ta? Wa e, shanhte hpa galaw nga ai hpe shanhte n chye ai, shanhte hpe mara raw ya rit. Shi hkum nan nan mung, Dai npu kaw shut taw nga ni hpe mara raw ya zawn, Kawa Karai Kasang hpe mung mara raw ya na matu hpyi shawn ya ai. Anhte mung dai zawn sha, anhte hpe masha ni shut ai mara anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya mi, anhte mara raw ya rai yang, mi sha mungga hta tsun sai, sumsing hta mung anhte hpe raw ya na re ai. I dai majaw dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam hta e, kaman lila asak hkrung shalai kau ai n re ai sha, Madu Yesu sharin ya akyu hpyi ga hpe mung anhte majoi mi htung nga na hpyi ai ngu hku n re ai sha, kaja wa dai Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, dai Madu Yesu sharin ya akyu hpyi ga hta lawm ai kyu hpyi nsen ni hpe, anhte langai hpra a asak hkrun lam hta shadik shatup lu ni, dai kyu hpyi nsen hte maren dai ni anhte langai hpra gaw asak hkrung lu ai Karai Kasang a kashu kasha ni rai u ga, ngu na dai ni mungga hte teng sha mara raw ya u, ngu na e n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya let, dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hta nhtoi jaw ai mungga rai u ga.